Putra Open Race Seri 2, ready to go. Open Road Race 2022 dan Makassar Award, Papua kedua, Papua Barat ketiga, DKI Jakarta keempat, Jawa Barat ada di posisi kelima. Justin Putra Open Road Race putaran yang kedua langsung dari JR 103 sirkuit Mimika Papua. Panasnya JR 103 sirkuit terasa sejuk dengan kehadiran gadis-gadis cantik Umbrella Girls dari JR 103 sirkuit. Selamat datang dan sebentar lagi akan mengisi grid posisi mereka masing-masing untuk menyambut 15 pembalap di babak final yang pertama hari ini. Ical HD, Intan Angkasa Racing Team, juga ada Buces Laverty. Saya ucapkan selamat siang Buces, Yufam Racing Team. Juga ada Dian Hardiansa, RKC Motorsport menjadi yang terbaik. Ada Jeki Pasurnai, Beres Motor Club Bosnia. Selamat siang. Eko Budianto Papua Racing. Selamat siang kawan-kawan Papua Racing di sana. Juga ada Ahmad Romi Hidayatullah, RKC Motorsport Timika. Juga ada yang berjaya asal ada Racing, kawan-kawan asal ada Racing juga saya ucapkan selamat siang. Juga ada Ebi, selamat siang Ebi. Bagaimana kabar Anda Ebi di kesempatan siang hari ini? Muhammad Adian Sejahir, Papua Racing, dan Babes Racing Team Sepuyolore. Bapak Erik Marigar, selamat siang saya ucapkan untuk Anda. Patrick Irena Marigar. Juga ada delegasi Justin Putra Racing Team, Bung Dadang, selamat siang. Berikan penampilan terbaik Anda dan delegasi. Irfan Boga, selamat siang Irfan Boga. Juga kawan-kawan Mabes Pangkil, Boga bersaudara Racing Team, bagaimana kabar Anda di sana? Juga dari Rian Supit, Siti Asal ada RKC Motorsport Timika, Muhammad Azrul Aziz bersama dengan Dwi Purwanta bergabung di tim RKC Motorsport Timika. 15 nama ini kita akan saksikan sebentar lagi. Sekali lagi mohon untuk bisa melihat lampu nanti pada saat memulai start race berlangsung 8 lap. Sekali lagi saudara-saudara, kita akan segera menyaksikan. Angin sudah mulai berhembus kencang, mudah-mudahan ini hanya angin saja. Oke, mudah-mudahan ini hanya angin saja, tidak turun hujan. Mereka sudah menempati grid posisi mereka masing-masing. Bebek 4 lanjut up 150 cc novice. Umbrella Girls, terima kasih. Clear area. Saudara-saudara semuanya, kita akan segera menyaksikan perjalanan babak final yang pertama. 8 lap kita akan berikan di kelas bebek 4 lanjut up sampai dengan 150 cc novice ini. Berkonsentrasi. Lampu merah dipadamkan, sangat disayangkan sekali. Irena Marigar, pembalap wanita yang memulai balapan dari grid posisi yang ke-10, kurang berkonsentrasi pada saat melakukan start, sedikit tertinggal dari pembalap-pembalap yang lain. Kita bisa lihat, kita saksikan saudara-saudara semuanya. Tentunya dua pembalap yang memulai balapan dari road posisi ataupun juga dari tempat kita bisa melihat saudara-saudara semuanya di Ical hari ini atau satu timnya pembalap pada posisi pertama kali ini saudara-saudara semuanya. Ada banyak saudara di sana.
begitu kuat pembalap Anda di kelas kecepatan jenap sama dengan 150 cc ini. Sementara